Jæja Sandra, sigur í fyrsta leik, það var allt sem við báðum með það ekki? Jú. Þú? Og það stór? Og það, já, mjög stór. Við ætlum bara að taka eitt skref í einu, og bara leggja okkur allt í þetta. Tveir leikir í dag, næsti leikur eru Danir. Hvernig ætlaðu að nota tíman á milli? Við fáum að fá okkur að borða núna og svo erum við bara að fara að hvíla okkur og hugsa leikinn. Svona andinn í hópnum, þegar þið voru hérna síðast, þá voru að tapa leikjum alveg með sárlega litlu mun. Setur það svolítið í ykkur? Já, svolítið. Þetta er ekki, þó maður fáið smá fórskot, þá er þetta aldrei búið fyrir en leikurinn er búinn. Þannig að við erum bara að reyna að gera okkar besta og halda út allan tíman. Skilvík. En það er ekkert leyndamál. Þetta norska lið, það er kannski slakasta liðið á mótinu, þannig að áttu von á meiri mótspyrnu í næstu leikjum, eða ekki? Jó, við vitum það alveg, en það er við hverju býstu frá Dönum? Ég veit það ekki. Ég held að vera aðeins sneggri en þessar. Það er svona, þú veist, við gáttum sprett og úkstað mikið á þær og þær voru ekkert að ná okkur, skiljum. En, ég veit það ekki. Við erum betri en Danir.